Python programming language ហើយនៅក្នុងវគ្គនេះបាទខ្ញុំនឹងធ្វើការលើកចកនៅ not or ហើយនឹង and keyword បាទយើងមកចែកជូនមករៀនមកបងប្អូនអ្នកនេះឥឡូវយើងចាប់ចូលមកកាន់កូដកន្លែងយើងធ្វើការ define ខ្លះមួយដែលយើងត្រូវ discuss ហ្នឹងវិញ show up ហើយយើងធ្វើការបង្កើន function មួយដែលមានឈ្មោះថា not or ហើយនឹង and ឈ្មោះ function នេះដូចជា keyword ដែលយើងត្រូវយកមករៀន ហើយយើងធ្វើការ print ឥឡូវយើងអាចសេះនៅ which is class ហ្នឹងយកមកប្រើ control បាទឲ្យយើងប្រើ play ឥឡូវគឺច្បាស់ណាគឺ true វា x = true okay ឥឡូវយើងចាប់ចូលទៅក្នុង which is not មុនគេបាទ not ទៅបងនេះ so not នេះបាទនៅពេលដែលខ្ញុំនិយាយថា not ពីមុខ h ចេះឧទាហរណ៍ឧទាហរណ៍នៅខាងលើនេះយើងកន្លែងលាក់ខណ្ឌខាងលើនេះគឺយើងបាននិយាយថា ហើយបាទនៅពេលដែលខ្ញុំនិយាយថា not ពីមុខ h ចេះឧទាហរណ៍ឧទាហរណ៍ខាងលើនេះយើងកន្លែងលាក់ខណ្ឌខាងលើនេះគឺយើងបាននិយាយថា x = true ហើយនៅពេលដែលយើងដាក់ not ពីមុខ h ចេះគឺមានន័យថាវានឹងនិយាយថាពេលនេះវានិយាយពីជាប្រឆាំងមួយនិយាយថា h នេះមិនមែន = true ទេហើយសួរថាត្រឹមត្រូវអត់ត្រូវទេព្រោះថា h ខាងលើ = true អញ្ចឹងវានៅពេលដែល print ឬ print true យើងអត់ទេវាប្រកាសជា return ទៅកាន់ for យើងហើយមកដងទៀតបាទអញ្ចឹងនេះខ្ញុំនិយាយថា x = វិធីការដែលយើងឆែកនៅលក្ខខណ្ឌមួយនៅក្នុង2លក្ខខណ្ឌដែលយើងបានបង្កើតឧទាហរណ៍ឥឡូវយើងធ្វើការបង្កើតនៅ2លក្ខខណ្ឌដោយប្រើនៅ or លក្ខខណ្ឌទី1ខ្ញុំនិយាយថា5ពិតជាទូជាង2បាទបើសិន5ទូជាង2ឬក៏4ពិតជាធំជាង1អូខេអញ្ចឹងយើងមាន2លក្ខខណ្ឌបាទកន្លែងនេះដែលប្រើដោយភ្ជាប់ជាមួយនឹង or នេះ បាទបើសិនជា5ទូជាង2ឬក៏4ធំជាង1ពីរលក្ខខណ្ឌអញ្ចឹងពីរលក្ខខណ្ឌនេះបាទវានឹងធ្វើការ pick up នៅតាមវានឹងធ្វើការ pick up នៅលក្ខខណ្ឌមួយយើងនៅក្នុងដោយសារ or នេះបាទវាមិន scan ទាំងពីរយើងទេបាទវាមិនធ្វើការ check ទាំងពីរលក្ខខណ្ឌរបស់យើងទេប៉ុន្តែវា check តែមួយគាត់មួយដែរនៅក្នុងពីរលក្ខខណ្ឌហ្នឹងបើសិនវាត្រូវឧទាហរណ៍ថា លក្ខខណ្ឌទី1ត្រូវឬក៏លក្ខខណ្ឌទី2ត្រូវបាទបើមិនលក្ខខណ្ឌទី1ត្រូវវានឹងធ្វើការ return a true យើងបាទហើយបើសិនជាបើសិននៅដល់ត្រូវវិញយ៉ាងណាវិញ return ទៅកាន់ for ប៉ុន្តែបើសិនជាមានមួយនៅខាងក្នុងត្រូវវានឹងធ្វើការ return the true យើងអញ្ចឹងសួរថាលក្ខខណ្ឌទី1ត្រូវទេអត់ត្រូវទេហើយលក្ខខណ្ឌទី2 គឺ which is ត្រូវ អញ្ចឹងវាប្រកាសជាធ្វើការ return នៅលក្ខខណ្ឌទី2 នេះយើងវា pick up នៅលក្ខខណ្ឌទី2 នេះយើង អញ្ចឹងសុទ្ធតែ 4 លេខ 4 ធំជាង លេខ 1 មែន អញ្ចឹងវាធ្វើការ return នេះជួយ ឥឡូវសិនខ្ញុំ press play ឥឡូវ which is ខ្ញុំ print sound នៅ x នេះឥឡូវ គឺវាប្រកាសជា pick up នៅលក្ខខណ្ឌទី2 នេះខ្ញុំ which is លេខ 4 ប្រតិធម លេខ 1 មែន return again true ជួយ ឥឡូវខ្ញុំ ឧទាហរណ៍ មកទី ឧទាហរណ៍ ថា ចុះបើសិនជា ទាំង 2 លក្ខខណ្ឌ វា pick up អត់ត្រូវ ឧទាហរណ៍ខ្ញុំនិយាយថា លេខ 5 ទូជាង លេខ 2 ឬក៏ លេខ 4 ទូជាង លេខ 1 ច្បាស់ណាគឺទាំងពីរលក្ខណៈត្រូវគឺ return ទៅកាន់ false អូខេឥឡូវសារបងប្រមាណ joel ban which is or បាទម្ដងទៀត or នេះគឺ pick up នៅលក្ខខណ្ឌ 1 នៅក្នុង លក្ខខណ្ឌ 2 រៀងកំពុងមាន ឥឡូវនេះគឺយើងចាប់ចូលទៅកាន់ and នេះផងដែរគឺមានន័យថាវានឹងធ្វើការ វិញធ្វើការ working បាទទាំងពីរលក្ខខណ្ឌដល់តែលក្ខខណ្ឌទាំងពីរដែលយើងទៅសេដល់តែ
which is we smile clear but we equal the band we print out no let the poly young oh the hall came to a gun no let can be then you meet that but then you like pam but you do jing with dopamine man so but then you like pam but you thom jing like dopamine man and which is like bone but you thom jing like bum oi I need to get prints out no hey but okay and jung and glenny but and glenny could be a copy or we would add or young which you can pick up the lack and more in the canon don't be which is young to the other but young but or young I pick up the lack and more with young mean a be like can you I pick up the lack and more the young per or but die and it could do die don't be like can and tell tơ bàn trên là tập hòa nơi bê là dân phở em này bà nơi bê là dân phở em mà đoàn tiết lưu tra đòi tầng pi lạc khăn thở tơ bàn vì trên là tập hòa là dân ở lấy vì sao ta lạc khăn đi mũi thở ấy bà cái này lấy phém thông dân lịch đọc bị khó hủy thân được khăn phò ấy sao ta lạc khăn cái này cái thở ấy bằng phổ nọc hay vì người ta lạc bốn thông dân lịch phổ mùi nhìn thở ấy bà ọt trở đề ở vì dân phím sao rồi lỡ cứ vì nên thuộc khăn đi thân được khăn phò ở lấy mà đoàn tiết cái này khi mà người ta lệch phém thông chiêng lệch đọc vì thần cản phó and lệch bốn tu chiêng lệch và muối bà dù thở ấy bà trâm trở anh chắc ngang kháng mục này thì thần cản phó kháng khối này thì thần cản true còn một tay đưa ra những prao and vì chết lệ khả năng pi đo tạo lệ khả năng pi và vì đôi khỉ tờ bàn được trên lệch khoản chẳng xua ta kháng mục phó kháng khối true chẳng xua ta thở ấy nếu đó thở chẳng hay bởi nhóm prao player là cứ cho bạn nè bởi có chỉ bị thần cản phó hằng ngày vì bố vì check đó ta lại khả năng bị đôi khả năng tớ bàn vì true vậy đúng vậy ở đây dân fake to đẹp which is đời xa ta lại khả năng cả mục này phỏ ở đây dân thuộc cả như thế ok bởi xanh lệch phém bởi xanh lệch phém mà tu chương lệch đọc hào ấy nâng lệch buôn tu chương lệch phẩm mùi cho bạn nào lại khả năng tì mùi cứ bật chỉ tâm trơ lại khả năng tì bì cứ bật chỉ tâm trơ vì chương này hào ấy cứ chương này cứ viên thuộc cả print out là true vậy In chung nesan a bong put ban jewel but tung by keyword not or and I in thought it